Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzaw garkawv deuq-anr tiqkawv lof-aer dzawghae nyani, sanqdur hawr-eu bof-eu sheuqghaq laeqhmq taq-awq. Arbar heu-anr haw-awr aqcawq deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer like and share janr-awr cawba naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu lafyur navgaq maqjav-eu deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer, par maeqhu naeq nyani laejae-awq. Aqbur aqli deuq-or, iqnan yadzaw 30-anr dzaw ma. Arbar-eu gar-anr ghaq jav mawr nga laer noeq nya. Ngaqshaq-anr khawf dur nga lawr, aqjeq ngaqshaq maqsiq ngar. Aqduimaf gar gui-awr nae aqjeq garkawv aer nya laer narhaq-eu ma. Ngaqshaq lawrbaq hawr-eu lan lafkhoer taef-aer uv-eu maqngeur-a. Iqmalavshav lafkhoer khawf uv-eu mae. Mirtsaq khoertav aqcawq navmaqtser huiqdzaeq-eu jeq-aq, ghoeqlav ngaqshaq mae. 15 lmr dzaeqni manr, uqma lafkhoer yama tiq mawr dele-eu mae. Ngaqshaq tsawrhaqzaq-eu gharduq muiqdui dui-eu dzar tiqjeq mae. Ghaenya nar, ngaqshaq yawkhav khav-aer dzaq-eu tsaq mae. Or, aqjeq ngaqshaq nga aer lawr nya aqbur aqli deuq-or. Ghoeqlav ngaqshaq laer kur nga jeq de, oer ba iqmalavshav lawrbaq ma uv-eu ngaqshaq nga laer aer nya lawr. Saqlaqma tiqpov par gui maeqnaeq ma. Ngaqshaq lawrbaq hawr-eu lan lafkhoer taef-aer uv-eu maqngeur-a. Iqmalavshav lafkhoer khawf uv-eu mae. Mirtsaq khoertav aqcawq navmaqtser huiqdzaeq-eu jeq-aq, ghoeqlav ngaqshaq mae. 15 lmr dzaeqni manr, uqma lafkhoer yama tiq mawr dele-eu mae. Ngaqshaq tsawrhaqzaq-eu gharduq muiqdui dui-eu dzar tiqjeq mae. Ghaenya nar, ngaqshaq yawkhav khav-aer dzaq-eu tsaq mae. Iqnan yadzaw sanqbof-aq, nga laer sanqbof heumawr pyeuf mae lawq. Ghaq nga yawhuiq bof, ghaq nga yawnyir bof pyeuf mae. Iqnan yadzaw dawqtsuif uqdzan-aq, mirtsaq khoertav aqcawq navmaqtser huiqdzaeq-eu jeq-aq, ghoeqlav ngaqshaq mae laer mae lawq. Dawq uqdzan nar-iq ngaqshaq laer mae. Ngaqshaq laer aer haw-awr aqbur aqli deuq. Ngaqshaq. Mirtsaq khoertav aqcawq navmaqtser huiqdzaeq-eu jeq-aq, ghoeqlav ngaqshaq mae laer mae lawq. Ngaqshaq, ngaq, nga, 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 ngaq, ngaqshaq. Mirtsaq khoertav aqcawq navmaqtser huiqdzaeq-eu jeq-aq, ghoeqlav ngaqshaq mae laer mae lawq. Banqkeuv lafkhoer-anr sanqbof deuq gui dzaw ma, yawqpar narhaq taq yawr. Ngaqshaq, ngaq, nga, nga, a, nga, ngaq, ngaqshaq, awr, ngawr, ngawr, dzer ngawr, aer, ngae, ngaer, nuingae. Nymrpov saqlaqma narhaq gui caw-awr. Ngaqshaq, ngaq, nga, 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 ngaq, ngaqshaq. Nymrpov bawqkeuv yawhuiq keuv-anr narhaq paw gui caw-awr. A, nga, ngaq, ngaqshaq, awr, ngawr, ngawr, dzer ngawr, aer, ngae, ngaer, nuingaer, nuingaer, ngaer, ngae, aer, dzer ngawr, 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 awr, ngaqshaq, ngaq, nga, a. Nymrpov aqbur aqli deuq yawqha gui nya lar ngae keuvni ghawqmya pov gui dzaw-awr. Iqnan yadzaw dawqkhav danr-aq, aer laer aer hmq pyeuf mae lawq. Aer laer hawsher. Aer. Heudaq dzaw-aq yagui garkawv deuq pyeuf mae. Aqbur aqli deuq nuima lafkhoer yawqha ciqcurni gui haw. Nymr paw tersar guiqdov guiqdov zazaer guihaw-awq. Nymr paw saqlaqma nae tiqkawv lof guihaw ma. Arjaq taeqlaw tsarlaw-aer daema-anr irluf-eu mae. Uirkhaeq caw caw-aer ngaq uir ngaq lawr tiq mawr caevdav laf-euq mae. Yawdaef-aer nyaef paq maqsiq, micaer nae coer ghae paq maqsiq laer sharnoeq sharnoeq-aer jawr ngae, lawrbaq-anr bicaev ur-euq mae. Nymr paw aqbawr aqli nawmaf deuq taef-aer tiqpov par guihaw-awq. Nymr paw aqduimaf sanqbof bof haw gar mrdzawq ma lawq. Yawbae naqba tiq lafkhoer, lafov paw boftaq-euq arbof durler gar arkawv sheuqtawf-awr aer mae lawq. Jawrnav aqduimaf mrnmq lof mae, arcar paw arma paw jav sanqbof durler gar pov ma arkawv sheuqtawf-eu jeq pyeuf mae lawq. Aqbawr aqli deuq jeq jawr-awq. Jirnar saqlaqma nae par ciqdzae hmq ma. Ngaqshaq, tsaq ngawq, ngaer, yawngof, ngoer, laf ngeuq-eu. Nymr pov-aq, iqnan ya dzaw sanqbof nga laer heugar aqjox bof nga laer bof dzaw ma lawq. Nga yawhuiq bof-aq heulof bof mae. Nga yawnyir bof-aq heulof bof mae. Lafov paw khawf nae ghawqmya bof boftaq-euq mae lawr, heudawq yawmuiq par bof dzaw gui dzaw-awr. Lar ngaq, maeq ngaq, laf ngof, pur ngawq, dzaq ngaeq. Heudeuq khawf ghawqmya bof bof dzaw gui dzaw-awr. Maeqpaw tiq hmq nar-iq, arcar paw biftaq-euq arbof deuq yur-awr, armar paw boftaq-euq gar maqbof byan-euq deuq-anr khartsaq ler-eu lof-aer bof-anr-awr laer taq mae lawq. Gar lafnyir paw sanqbof mya mawr jav-eu mae. Gar lafnyir paw khawf nae-aq, dawqcaev heu mya caev jav-eu mae lawq. Heugar lafnyir paw jav-eu sanqbof heudeuq, arcar paw jav sanqbof deuq yur-awr nar gmq tsaq-aer nga laer bof-anr haw-awr mae, aqbawr li yawqha jeq jawr-awq. Jirnar saqlaqma nae tsaqler nga lor laer par can haw ma lawq. Irpuq tiqpov shaev ngaef sher. Ngaq ghoe iqnan yarngae ir ma jer. Teughaq artuq maqngeur-a lor. Zaq bingoer ni mur sher. Artui hmr ngoq beusaef lef-euq nga. Aqzaf teumawr janngawr ni ghae nga. Khaqlo teusiq maqngawf luv coer nya. Aqda teuda nuima yawngof nga. Nymrpov-aq, lafov paw arsaq saq hmq lawr, aqduimaf sanqbof bof dzaw arsaq saq tiq hmq par dzer nga siq. Lafov paw boftaq-euq gar maqbof byan taq-euq ciqter hawr-eu nga ter bof-anr-awr laer mae lawr. Heudeuq khawf aqbawr aqli deuq yawqha jeq mr dzaw-awr jirnae saqlaqma nae baw khof taef-a. Jirnar saqlaqma nae par daeq dzaq haw ma lawr. Dzer ngawr, Lafnguiq, yarngae, yawngaer, boeqboeq laf nga, ngaloq, ngaq-uir ngaqlawr, yufyoer taqngeur. Ghaqbur aqli nae janr taq khawf tsaqler taef-a laer saqlaq ma noeq ma lawr. Nymrpov shuiqgui dzeur yaf-euq saqlaq gui-eu garkawv-awr gar gui-awr nae tiqpov iqnan sanqbof dzaw-eu ghaqnaq naq ma. Ngaqshaq lawrbaq hawr-eu lan lafkhoer taef-aer ur-eu maqngeur-a. Iqmalavshav lafkhoer khawf ur-eu mae. Mirtsaq khoertav aqcawq navmaqtser huiqdzaeq-eu jeq-aq, ghoeqlav ngaqshaq mae. 15 lmr dzaeqni manr uqma lafkhoer yama tiq mawr derle-eu mae. Ngaqshaq tsawrhaqzaq gharduq muiqdui dui-eu dzar tiqjeq mae. Ghaenya nar, ngaqshaq yawkhav khav-aer dzaq-eu tsaq mae. Iqnan yadzaw-eu garkawv-aq heumya taef ma. Maeqhu paw yadzaw-eu garkawv yawhmq yawf dzawr ngae partanq dzoer taef-a. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma.